الحبيب السمان
يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالوالد كتب الأكوان الحبيب السمان إن خطبوا ردها أو كرموا أو جفاك الحب المدد يا سمان يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالوالي كتب الأكوان الحبيب السمان ناديه إن خطبوا ردها أو كرموا أو جفاك الحب المدد يا سمان يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالوالي كتب الأكوان الحبيب السمان وصلاة ربي تغشى خير النبي وجميع صحبي ثم على العدنان يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالوالي كتب الأكوان الحبيب السمان ما تظن القمر على يسري والثمان يجري دمع صابي والهان يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالوالي كتب الأكوان الحبيب السمان اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له خلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معزلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأكوياء من البرية ومن نصر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف الخصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تلوين ما فاده علم من وقائه مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عندة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم
وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من داري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على الذات الكاملة مستودع أمانتك وهفيج سرك وهامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساكي كوس رشدك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولهكك وهكه من المؤدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل. حاجتنا يا الله وسلامة في الدنيا والآخرة من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء بشفاعة رسول الله وبركاته.
صلى الله عليه وسلم. وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظهره وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا يا الله فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. خصوصا لروسي الشيخ محمد سمان بن عبد الكريم السمان المدني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالwilayah. yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya, akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah. Wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni menentukan ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Wajazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah, yakni dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul mulku wa huwa fi dhahri abihi suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bis sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diatikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan berkat karamat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Seman, segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus hajat sahibul hajah. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini menjadi kiparat dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa keluarga kita, dosa jiran-jiran kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita dunia dan akhirat. Diluaskannya rizki yang halal, rizki yang halal, rizki yang halal yang diridhoinya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jauhkan daripada kita daripada bala, musibah, penyakit nang menular dan nang lainnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul khatimah di akhir hayat kita, dapat mengatakan kalimat la ilaha illallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Syahdan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi, dan kepada orang yang alim-alim, dan orang yang salih-salih, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan lagi adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Dan kelakuan Tuan Syekh Sayyid Muhammad Seman pada ketika itu, ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya, hingga datang kepadanya perintah dari Hadratur Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul, seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Jadi dari tabiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Seman itu hendaknya menjadi i'tibar, menjadi pelajaran lawan kita. Arti tabiat itu satu kelakuan yang jazam kepada diri seseorang. Model kayak kita tak melihat kelakuan orang gitu loh, penderan jersey kungbah itu dasar tabiatnya aja ya, dasar tabiatnya. Nah jadi tabiat Tuan Syekh Muhammad ini apa? Tuan Syekh Muhammad Seman ini diantaranya tadi sidin sangat menghormati, kasih sayang sidin kepada orang-orang yang talibul ilmi, menghormati, memuliakan, takzim sidin lawan orang nang alim-alim dan orang nang salih-salih, sampai kepada orang nang awam dan khawas. Dan lagi pula sidin sangat memuliakan kepada kedua orang tua sidin. Dan lagi diantaranya kelakuan sidin tadi apa? Sidin menyembunyikan akan ilmu sidin itu. Sudah dapat izin dari pintu Hadratur Rasul untuk menampakkan ilmu sidin, hanya sidin menampakkan, sehingga nampaklah ilmu sidin, kezahiran sidin itu seperti matahari ketika tengah hari. Matahari tengah hari apa kabar sinyarakan ya kan, sinyarakan. Jadi jangan sampai kita ini
sebaliknya daripada tabiat Tuan Syekh Muhammad Seman. Tuan Syekh Muhammad Seman itu seperti apa? Subhanallah, tabarakallah. Ya kaparibahasa pangkat sidin mulai dari dalam parut ya ke bahasa kita saking besarnya pangkat kewalian sidin sampai lahir mulai dari dalam parut sudah diangkat oleh Allah Ta'ala sebagai waliullah ya ke peribahasa tadi saking besarnya pangkat kewalian sidin. Ilmu sidin luar biasa, namun sidin tetap tawadu. Man tawadhu'a rafa'ahullahu. Barang siapa bersifat tawadu, niscaya mengangkat Allah Ta'ala akan kedudukan dan derajat seseorang itu tadi. Subhanallah. Jangan sampai kita nih alim kada sudah, ahli ibadat sama orang kada sudah, wali kada, ahli wirid kada, wali kada, walla iya misalnya ya. Tapi memusuhi lawan orang alim, kada menagur lawan orang nang ahlul ilm, durhaka. Allah Ta'ala aja melaknat ya nang hidupnya kada nyaman, hidupnya kada beberkat. Nauzubillah summa nauzubillah. Orang nang ahlul ilm tadi ibarat Quran, mengatulahani nang kada dirasa. Orang ahlul ilim itu kada minta muliakan, tapi kita nang memuliakan lawan ahlul ilim. Jangan sebaliknya memusuhi lawan sidin itu, membenci lawan sidin itu. Apalagi sampat menyambat macam sebagainya. Laknatullah. Kalau sudah laknatullah turun, jangan harap dapat keberkahan. Iya nang hidup tuh kada nyaman. Nang kayak kaliangan pagat ke sana kemari hidup tuh pina kada nyaman, kada beberkat. Nauzubillah summa nauzubillah. Alim kada, ahli wirid kada, ahli ibadat kada sudah barang dengan berkat beparak lawan sidin. Mudahan terkumpul juga ya kayak ibarat orang bokolotok tuh baksa kedudukan nang di hadapan di muka sudah ada barang terumpat di buntutnya asal sekolotok berkat kita berkumpul beparak lawan orang nang ahlul ilim tersebut. Jangan sampai sebaliknya malah kita memusuhi. Amun memusuhi harat kada Tuan Syekh Muhammad Seman ngarannya ya. Tuan Syekh Muhammad Seman tadi sidin apa kelakuan sidin luar biasa. Kasih sayang sidin lawan orang nang thalibul ilm. Hormat, ta'zim lawan nang orang ahlul ilm tadi. Dengan sebab tawaduknya sidin tadi, Allah Ta'ala akan mengangkat derajat sidin itu tadi. Sama yang tibarnya kita tadi, dengan berkat kita kasih sayang kepada orang yang tersebut, Allah Ta'ala akan mengangkat derajat kita. Senantiasa limpahan rahmat Allah Ta'ala tercurah kepadanya. Subhanallah. Kita memang kada tahu pangkat dan kedudukan derajat seseorang itu. Seorang wali pun kada tahu bahwa dirinya wali. Jadi oleh karena kita kada tahu itu nang nampak dulu pada kita sidin tuh orang nang berilmu ya. Apalagi misalnya kita memang sempat juga berguru lawan sidin sampai tamat macam atau misalnya sebiji dua biji sebuting alif pun ya guru juga nyarenya. Apalagi habis ilmu sidin sudah misalnya diambil sanatnya macamnya misalnya durhaka lawan sidin. Subhanallah. Nauzubillah. Dan lagi diantaranya kelakuan Tuan Syekh Muhammad Seman tadi sidin menyembunyikan lawan ilmu dan amal sidin. Sudah ada izin hanya sidin menampakkan. Hendaknya kita pun demikian juga. Jangan sampai ada ilmu sedikit lalu rasa pak iya-iyanya gobor baju lalu kayak tangguh aja surban selendang habang hijau ya. Sanad mutasilnya tuh perlu, musalsalnya itu perlu diambil supaya berberkat. Jangan sampai karena ketika mengamalkan sesuatu kada sampai mengkoti terputus ya. Kalau mengkoti terputus sanatnya kada sampai kada berkat.
Dan mengambil sanad tu kubujur-bujur kepada nang urang nang bujur-bujur memiliki musalsal nang sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Misalnya aku mengambil satu sanad kepada pasabli. Sekalinya aku meijah-jahkan kepada nang lain, sedangkan sidin cungkung-cungkung masih hidup. Kada boleh tu su'ul adab mongkotik nitu. Nah, weh ini banyak bener tuan-tuan guru nang ketu mengijazahkan sesuatu ijazah, nang guru pegurunya mengambil masih cungkung-cungkung hidup. Di mapa hendak berberkat ilmunya, inya sendiri su'ul adab lawan peguruannya. Dan pentingkah sanad itu penting. Wah ini banyak bener sudah nang kayak itu nang asal-asal bener aja. Orang bahari itu sebiji alif aja dah, sebiji fatihah aja itu bepalidahan lawan peguruan. Beijazah bujur-bujur. Lalu kalau kita beijazah bujur-bujur itu tadi ditakuni kita misalnya kena di yaumil mahsyar nanti dari mana ikam mangkat takbiratul ihram ini misalnya cara sembahyangnya. Mandak takbir tangan seperti ini di mana? Dari buku. Di mana buku tuntun salat tokolehan dari toko. Habis sehingga toko sudah. Tapi kalau kita berguru bujur-bujur masalah sembahyang dari guru ke guru sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apalagi sebagian masalah sembahyang kita ambil lawan guru tadi ilmunya apanya mengharapkan berkah tapi kita durhaka kada mau. Nauzubillah summa nauzubillah. Jadi penting satu amaliyah itu biar sedikit yang kita amalkan tapi musalsal sanadnya tuh jelas. Itu yang penting. Biar banyak bisi amaliyah tapi kada ada sanadnya asal bisa benar aja. Itu mau apa terputus kena naqisul barokah, kurang keberkatannya. Jadi bujur-bujur biar sebiji nang kita ambil tapi ada simnya. Surat izin mengamalkannya. Kada berkendaraan ada sim ya. Kita berkendaraan ada sim surat izin mengemudi. Kita beramalan bang bawiritan harus ada simnya juga diambil surat izin mengamalkan. Amun kadada itu naqisul barokah tadi di antara yang kurang keberkatan. Dan itu juga yang dilakukan oleh Tuan Syekh Muhammad Seman. Ilmu sidin luar biasa, tapi sidin kada menampakkan lawan ilmu sidin, malah menyembunyikan lawan ilmu dan amal sidin. Sudah ada izin, hanya sidin menampakkan lawan ilmu dan amal sidin itu tadi. Nah itu hendaknya yang dapat kita ambil i'tibar, kita ambil pelajaran dari sebahagian manakib daripada Tuan Syekh Muhammad Seman ini tadi. Dan lagi setengah daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu. Barang siapa membaca Allahumma ghufir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma rahmat Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummat Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan lagi kata Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselingi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu, lazimkan atau biasakan olehmu hai segala muridku sembahyang 5 waktu dan berjamaah, sembahyang Jumat dan membanyakkan akan zikrullah, guduan di waktu pagi, wa asyian di waktu sore, qiyaman waktu berdiri, wa qu'udan waktu berduduk, wa ala junubihim dan atas berbaringnya kamu. Dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al, wahdatus sifat, wahdatul zat dan muraqabah.
dan membanyakkan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dari wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman tadi, mulai dari memperbanyak zikir, istighfar, sembahyang 5 waktu, membaca tasbih dan berzikir, membanyakkan tasbih, solawat dan yang lainnya, satu hendaknya nang diperhatikan benar. Sembahyang 5 waktu, jangan sampai berelaan. Kenapa? Karena sumber kehidupan ini segala-galanya di dalam sembahyang itu. Hendak nyaman penghidupan dalam sembahyang. Hendak murah rezeki di dalam sembahyang. Hendak tenang di dalam berumah tangga, sembahyang. Sembahyang. Jangan berelaan. Biar jurang na amalakan salawat ini supaya murah rezeki. Salawat pulus misalnya. Tapi kada bersembahyangan, kada jadi napa-napa juga. Amalakan jurang na ayat nang ini na supaya na lapang penghidupan, tenang hati, pikiran. Tapi kada bersembahyangan, kalut juga ya, kada kawa juga. Jadi berataan itu bila kita sembahyang mesti bersalawat, bila kita sembahyang mesti baca Quran, bila kita sembahyang mesti berzikir, bila kita sembahyang mesti beristighfar, bila kita sembahyang mesti bertasbih. Berataan hendaknya di dalam sembahyang. Bila kita berzikir, bila kita bersalawat di luar daripada sembahyang, itu ziyadah nyarannya, tambahan amal tambahan daripada nang wajib itu tadi. Bila bertambah, tentu bertambah juga pahalanya. Ya ibarat orang begawi, orang berdagang, sembahyang 5 waktu itu modalnya, keujungannya nang sunnatnya itu tadi. Banyak kita menggawi nang sunnat, banyak kita mendapat keuntungan. Bila kita banyak meninggalkan nang sunnah, rugi. Artinya sedikit juga nang kita dapatkan hasilnya. Kita bagawi hari-hari sekian per hari misalnya 100.000, bila ada lembur, bertambahnya renyah. Saking banyak kita lembur, banyak tambahannya. Nang kaya itu juga amal nang lainnya. Nah tentu bulik lagi. Kita tidak akan sempurna beramal, bawirid, berzikir, bertasbih, sembahyang 5 waktu. Kada sempurna amal kita itu nang mendukung kembali lagi daripada tabiat Tuan Syekh Muhammad Saman tadi. Taat, bakti kepada orang tua dan guru tadi. Tabiat Tuan Syekh Muhammad Saman tadi memuliakan kepada orang tua sidin. Jangan sampai kita tumbang ujurnya tumbang uyuh bangkit macam sebagainya sembayang behimat. Tapi lawan orang tua durhaka, lawan paguruan durhaka, sama kada jadi napa-napa juga amal itu tadi. Rusak amalnya itu tadi. Uququl walidain itu merusak lawan amal-amal ibadah kita. Nauzubillah itu mendukung lawan amal kita. Kenapa? Jadi perguruan lawan orang tua ini ujar Tuan Syekh Muhammad Saman, karena guru itu menempati orang tua. Guru itu menempati kedudukan orang tua. Apalagi memang kita mengangkat sidin sebagai orang tua, sebagai kuitan kita durhakai. Ya Allah, ya Rabb, kemana kita mengandak akal pikiran kita tadi. Syahadan adalah dikeluarkan nama Tuan Syekh Muhammad Saman itu daripada Lauhil Mahfuz.
Dan setengah daripada Wazir Mahdi menyebutkan yang demikian itu di dalam kitab tabaqatnya itu. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Seman yang dikhabarkan oleh Muqran bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin taufan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut sampai habis takut. Maka aku berdiri di haluan kapalku. Lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, ya Seman, ya Seman, ya Seman, ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada dua orang berjalan di atas air datang ke kapalku. Seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat dua orang itu. Serta sampailah aku ke negeriku itu dengan selamatnya dengan berkat karamat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Seman. Maka inilah sebahagian dari karamat-karamat Tuan Syekh Muhammad Seman ketika lagi hidupnya, supaya suka orang yang mendengar akan hikayat dan karamatnya. Dan jikalau engkau hendak mengetahui akan karamat Tuan Syekh Muhammad Seman setelah wafatnya, semuanya tersebut di dalam kitab Manaqibil Kubra namanya. Dan lagi setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Seman itu, jikalau ada hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, kesusahan, maka tawajjuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita bertawassul, maka dengan berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Seman jadi mudahlah serta segera kabulnya mujarrab. Syahdan adalah Tuan Syekh Muhammad Seman itu dilahirkan pada tahun 1132 tahun dari hijratun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 dari hijratun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari Arbi'a 2 Zulhijjah al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi an-niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نتوسل بمن يتوسل إليك وبآل وصحب الذاكرين عليك وبمن تليت في هذا المحل الأذار ولا هتل الحاضرين شموس وأقمار أن توفقنا في الأقوال والأفعال خلوص النيات وتبدل السيئات بالحسنات وأن تغسل ببرد عفوك دران نفوسنا وتنور بمشكة معرفتك هنادس قلوبنا وتحفنا بألطافك الخفيات عند نزل هزم الذات وتطلق ألسنتنا بتوحيدك عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظالم ولا تكف عقب الأجر والمكارم وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر البحر المحيط الأنوار وأدخلنا في سلك جيل العظيم وبوئنا بمحبته جنات النعيم وانشر علينا به خلع المواهب وهب لنا بحرمته عليك بلوغ المعارف وامنحنا بنفحة ذكرك وذكره الجميل وعرضنا لعشر أرواحنا مع القمال في كل عصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهله والتابعين له من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أصغت أذن لسماء ذكر القمال الأعلم وفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب واعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين استغفر رسول الله محمد خصوصا إلى سيدنا محمد سمان بن عبد الكريم صاحب قلم باين سمان جليل محمد سمان قبل مشايخنا ومعلمينا ونحصل لراشد ونحصل لروحاج ريف رباعي بن حاج إدريس مصرع بن إدو مهني بنت عبد الله بأسراره بالدين والدنيا والآخرة شعب اللهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين وعن الحرام معصومين وفي الجنان منعمين وعن النيران مبعد وإلى وجهك ووجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم للشيطان علينا في سائر الحالات
الحياة ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده قيدا ولا سبيلا. اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قرأناه وكبرناه وما هللناه زيادة في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهاتهم من أعلم بهم وبأسمائهم نحصل قادر جل قادر الحسن وجميع مشايخنا ومعلمينا ونخص لروح حجي رقائي بن حجي إدريس مصرى بنت إدو مهني بنت عبد الغني يا مولانا يا رب العالمين، ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لا ذاكر ولا زائر لهم، اللهم ارحم الجميع برحمتك واسكننا وإياهم بفسيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرمتك يا أرحم الراحمين، اللهم اجبر انكسارنا وقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تهين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله، أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بائس، وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كان والكائن في علمك وهلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين، وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والسبيكة والبقي وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا إلهنا وإله كل شيء إله واحدا لا إله إلا أنت محمد نور إبراهيم بن محمد عمير قد ذبحت له أضحية نور إبراهيم جميعا padamahu bidan wa lahmuhu bilahmi wa azmuhu biajmi bil qudhiyata la tukhliful mi'ad. Allahumma udhiyata Muhammad Ibrahim Nur Ibrahim
اللهم طول عمره وحسن خلقه وكمل إيمانه وإسلامه اللهم طهر قلبه وزين قلبه بزينة الإيمان وكره إليه الكفر والفسوق والإسيان واجعله من عبادك الراشدين فضلا منك ورحمة ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إن ابنا لعبدك محمد دفا بن محمد هريادي قد ذبحت له ذبيحتان عقيقة عنه فدامه بدامهما ولحمه بلحمهما وأزمه بأزمهما وجلده بجلدهما وشعره بشعرهما اللهم اجعلهما فداء له من النار إنك لا تخلف الميعاد اللهم تقبل تلك العقيقة منه كما تقبلت من سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته اللهم احفظ من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا اللهم بارك لنا اللهم بارك لنا في ذرياتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل